kodok ngorok. Ini adalah untuk Biasanya ngorek kan? Nah, ngorok. Ngorek biasanya. Ini ngorok. Oh. Babi. Itu babi. Kodok ngorok gimana ya? Dia yang ngomong dia yang stres. Ya. Gimana sih? Komandan izin bertanya tadi waktu kita elang terbang itu pada saat kita mau siap mulai kita apa tadi kuku kakak. Kuku kakak. Tapi pada saat turun, kuku kek. Kayak pacar lu. Iya. Saya izin mulai minggu depan saya jadi kurir paket aja. Mulai malu ya? Iya. Nanti kita mulai malu. Masa di hadapan penjahat kita Ini kan kuku pakai kakak? kode. Ya, kode. Kan Komandan ngajarin berapa Iya. formasi waktu itu. Ada penjahat, goblok, kuku kek. Iya,